Assalamualaikum teman-teman pemula. Jumpa lagi bersama saya, Tatia Cai Cai. Banyak sekali teman-teman pemula yang bertanya kepada saya, mesin jahit apakah yang sesuai untuk mereka gunakan sebagai penjahit pemula. Kali ini saya akan membahas mesin jahit hitam dan juga mesin jahit portable, kelebihan dan kekurangannya masing-masing serta kisaran harganya. Saya tidak merekomendasikan mesin jahit high speed untuk teman-teman pemula karena mesin jahit high speed hanya digunakan oleh teman-teman yang sudah mahir, digunakan di konveksi maupun pabrik. Sebelum saya mulai, dukung channel ini dengan cara mengklik tombol subscribe dan juga lonceng agar teman-teman mendapatkan notifikasi jika ada video terbaru. Oke, kita akan memulai membahas mesin jahit hitam. Nah, mesin jahit hitam ini kisaran harganya antara 1.400.000 sampai 1.500.000, tergantung dengan merek, tergantung dengan toko, juga tergantung di daerah mana teman-teman membeli. Nah, kelebihan mesin jahit hitam ini adalah masih menggunakan kayuhan ya teman-teman, sehingga kita tidak tergantung sepenuhnya dengan listrik. Apabila listrik padam, kita tetap bisa menjahit. Nah, yang kedua adalah mesin jahit hitam ini juga dilengkapi dengan dinamo. Jadi jika teman-teman sudah merasa mahir, sudah bisa menjahit cepat, teman-teman bisa menyambungkannya ke listrik dan menggunakan dinamo untuk menjalankan mesin. Kelebihan ketiga dari mesin jahit hitam ini adalah yaitu kuat ya. Kerangka mesin jahit yang terbuat dari besi membuat mesin jahit ini kuat. Jika terjadi benturan, kinerja mesin jahit ini tidak berkurang. Nah, kelebihan yang terakhir adalah cocok untuk semua jenis kain. Kita bisa menjahit kain yang tipis maupun kain yang tebal. Itu tadi adalah kelebihan mesin jahit hitam ya teman-teman. Sekarang kekurangannya. Nah, yang pertama adalah mesin jahit hitam ini hanya memiliki satu pola jahitan, sehingga kita tidak bisa bervariasi dengan menggunakan mesin jahit hitam ini. Kekurangan yang kedua adalah berat, sehingga teman-teman tidak dapat memindahkan mesin jahit ini dengan mudah. Harus digotong-gotong dulu ya, mungkin kita membutuhkan teman untuk memindahkannya. Nah, kekurangan berikutnya adalah mungkin teman-teman yang memiliki ibu atau nenek yang berprofesi sebagai penjahit tentunya tahu bahwa model mesin jahit ini keluaran dulu dan keluaran 2019 ini sama, jadi desainnya terkesan kuno ya. Nah, itu tadi ulasan saya tentang mesin jahit hitam. Sekarang saya akan membahas mesin jahit portable. Mesin jahit portable ini kisaran harganya yang simple series antara 1.200.000 sampai 1.800.000-an. Oke, apa saja kelemahan dan kelebihan mesin jahit portable itu? Mari kita bahas satu persatu. Kita mulai dengan kelebihannya dulu ya. Kelebihan mesin jahit portable itu desainnya yang sangat cantik dan menarik ya teman-teman. Ada juga beberapa merek yang sudah berwarna-warni, tidak melulu putih seperti ini ya. Kelebihan yang kedua adalah memiliki banyak pola jahitan, ada zigzag ya, runcing, jadi kita bisa bervariasi dengan jahitan kita. Yang ketiga adalah sangat mudah memindahkannya karena desainnya yang imut-imut dan juga tidak terlalu berat. Kelebihan yang keempat adalah tidak memerlukan ruangan khusus ya teman-teman, jadi teman-teman bisa menjahit di mana saja teman-teman sukai. Nah, mesin jahit portable juga memiliki fitur tambahan seperti lampu ya, kemudian pola obras dan lain-lain. Nah, itu tadi kelebihan mesin jahit portable ya teman-teman.
Sekarang kita akan membahas kekurangannya ya. Nah, yang pertama adalah mesin portable ini kerjanya lambat ya teman-teman, jadi tidak dapat digunakan untuk menjahit cepat. Kekurangan berikutnya adalah tidak semua jenis kain bisa kita jahit menggunakan mesin jahit portable ya, misalnya jeans karena tebal ya teman-teman. Kekurangan berikutnya adalah rangka mesinnya yang terbuat dari plastik ya, jadi apabila terjadi benturan maka akan mengurangi kinerja mesin jahit ini. Baiklah teman-teman, itu tadi pembahasan saya mengenai mesin jahit hitam dan juga mesin jahit portable. Nah, tips dari saya sebelum teman-teman membeli, tanyakan dulu kepada penjualnya apakah spare partnya mudah didapatkan. Karena jika terjadi kerusakan pada mesin kita, jika spare partnya sulit didapatkan, itu akan tentu menghambat kinerja kita sebagai penjahit. Nah, masalah awet atau tidaknya ya teman-teman, itu tergantung bagaimana kita merawatnya. Merawat mesin secara berkala itu harus kita lakukan agar kinerja mesin tetap terjaga. Semoga bermanfaat. Demikianlah. Wassalamualaikum.